Thokozani bogogo, Thokozani bani. Sithetha ngesichitho esithetha ngayo. Kunesichitho kuthiwa sisanqange. Mawuhamba phakathi kwabantu uyanuka, unevumba nje elinukayo, unuka umzimba, ungayazi ukuthi kwenzakala ntoni. Mawukhwela iteksi, ngasuhlike kule teksi, uveske umzimba wakho unuke, bave nabantu ukuthi hey, ndiyanuka. Uqombe mandihlike kule teksi ndihambe ngenyawo. Umuntu aqomba mangayikhwela ibhasi ngoba ndizonuka apha ebhasini. Abantu bazothi ndiyanuka. Abanye ke umuntu atshintshe i-roll on, atshintshe i-perfume, atshintshe intoni, elavumba eli lingaphakathi kuthiwa sisanqange. Sisichitho esibi esisokolisa abantu abaninzi. Abanye abantu abasithethi, abanye bayazi ukuthi kuthiwa sisanqange. Ngasuhambe uyofika etawuni, ukhwele iteksi, ungayikhweli iteksi uhlike uhambe ngenyawo, uzube unevumba elibi eliphuma emzimbeni elichithwayo ukuthi into zakho zihambe ngendlela. Hayi ke sasichithwa, hayi siyabetheka ngoba saziyo. Siyahlupha abantu abaninzi, siyabasokolisa. Ngasungahlali nabantu mawunelavumba, uhlale wedwa. Bengathi sisibetho eso, siyakusokolisa. Abantu bathi ngubani unukayo, ngubani unukayo. Yinto embi leyo. Thokozani.